Tātou tapua I le atua. E tuai, au te vivi I lau a fio I luma o le nu. Te whai pēsenga fōi a te oe I luma o tangata. Wa ua sililo ua lofa I le maua lunga o le langi. O lau whamaoni fōi ua o iau. Le tuai, ia wha sili ina oe I le langi. Ia iai le lalo langi uma, lou mamalu. Tātou tatalo. Taeao lou aso Sapati. Sa auni ai tāpua inga whaiwhātasi Samoa lou atu nuu. Mō le vi inga o lau afio lo mātou atua. Mātou wole ma whātonga. Whāpaia ma whaamanuia mai. E alai lo wanganga paia. Ona o Yesu wa mātou tatalo atuai. Amen. O le tātou pese il vi inga le tua ua Sauniga e le au whai pese.
faitauina o le afionga pa ia le atua. O le tusi mai le whengainga tuai. Peo feta o Isaia e lona mta upu e 5. Whai upu moa mua whaangata e le whai upu e 4. Isaia lona mta upu e 5. Whai upu moa mua whaangata e le whai upu e 4 au te faitauina whaafonga maia o afionga pa ia le atua. Te ia upese atu i la upele, o le pese i la upele i lana tō vine. Sa i la upele le tō vine i le maunga lafu le mū lava. Na ia matua eli ai, maa wao ai maa. Na ia tutoa ai fo i le vine so reka. Na ia fai fo i le olo i ona tutonu. Na ia foa i na ai le tuu ngā waina. Ona whaatalitali ai leo ia. Ia fua mai ni vine. A ua fua mai ai vine le anga. O le nei. O tau e no nofo i Yerusalema. A toa matangata o Iuta. I nā whaamasino mai ia i a Taeao malou tō vine. Sea ea se mea e toe whaia i lau tō vine o te lei whaia. Sea fo i le mea ua fua mai ai vine le anga. A ua au whaatalitali i a fua mai ai vine le lei. O le tusi ua whiwhiria mai le whengainga fau o le tusia Paulo i le tari i whare anganga ya Timoteu. Timoteu e lua, mta upu e lua, o le whaupu e se fulu whaangata i se fulu tolu o te whaitawina. O le mea lea o te ono sai ai i mea uma ona o le au filifilia. Ina ia maua i la tau fo i le whaaola tanga o loo ia ke riso Yesu ma le manuia whaavavau. O le upu moni le nei, e a whai tātou te oti whaatasi mai ia. Tātou te ola whaatasi ai fo. E a whai tātou te ono sai, whai fo i tātou matupu whaatasi mai ia. E a whai tātou te whaafiti i a te ia. E whaafiti fo i o ia i a te i tātou. A whai e le whamaoni i tātou. Whamaoni pe alava ia. A wā e le mawhaia e ia. Ona whaafiti i a te ia. A manuia mai le tua. Tātou whai tau ma whaalongolongo i lana awhionga pa ia. Mai atu mau le tua lo na lava vi inga e o le whaavavau. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga pa ia. O le amaua le matua i le tusi o le whengainga fau, Timoteu e lua, mta upu e lua, alfa upu e sifulu tolu, o lo iai upu whaapea. A whai e le whamaoni i tātou, whamaoni pe alava ia. Whao ngā pēr le manatu au tū o le asusale nei le whaasinonga le tusi whaita waso. Whai manatu au tū o le launga. O lo whaapea mai. Whaatalitali whaamaoni. O le whaatalitali whaamaoni. O lo iai totonu le whaamoe moe. O le whaamoe moe o le atua. Ia avea Israelu ma Iuta e whaailoa atu i le lalolangi atoa. O le atua o Abraamo Isaako ma Iakopo. O le atua soifua lea. O le atua o loo ola. O loo ola lava. Wana o lana afio le atua moni e tō tasi. Lana afio whaia le langi ma le lalolangi ma mea uma. Panga lea, wa ese le whamoe moe o le atua mo ona tangata.
Ua ese le o langa ua ola ai lona nu. O le whaatalitali a le whaiwhaatoanga sa tutoa na vine. O le whamoe moe o le a fua mai vine le lei. Mai le vine so reka. Pangalea. Ua fua mai. O vine le anga. Wale o ngatasi le futia ma le umele. Ua sasalu vale le lauta amu a opo. Ua moa lulu. Ua niu pulu. Sila le au mai moa ma le au tapuai. Ile malosi te leo whaau songa ma mai le anga satani. Sa lulu ele whaiwhatoanga le saito. Ai ola mai o titania. Sa toto vine so reka. Ai fua mai o vine o ona matui vine leanga. O vine vau ele aina. O le fesili. O ai e toe suia vine leanga. E avea ma vine le lei. O ai e suia Israelu ma iuta anga sala. E avea manuu whaamama ina. E le mawhai e se maalosi whaalalolangi. Ona whaamama ina. Po se sipili, po se moli Taeao, po se i sopo. E le ai se isi e suia le tangata anga sala. Vea ma tangata miotonu. Ua na o le atua lau. E le mwhai e le oti, po le ola, po a ngelu, po o alii, po o e malolosi, po o mea ineio na po o mea atali, po o le maualunga, po o le loloto, po o se tasi mea na whaia. E le mawhai e ia mea, o na whaatea e se ina mai tātou le alofa o le atua, o lo ia ke riso Yesu lo tātou wali. Tātou te leo toi whaatalitali valo anga i le soifua mai o le whaaola. Sa soifua mai le whaaola i le whale povi pe tele emba. Ua lua afe lua sifuru tolu tausanga taluai. Whao popo iai ma le wha afe ma le wha tausanga talu le pau o le urua i tangata. O se mea o le ono afe lua sifuru fitu tausanga. Talu na whaatalitali mo le afio mai o le whaola. Pei taai, o loo tātou whaatalitali ma whaamoe nei, i le whamaoni o le anganga pa ia. E whesoasoani lo tātou vai. Lo tātou whaatau waa, lo tātou le aunga, lo tātou le mawhaia o se mea le lei, lo tātou vālea. Tātou te whaatalitali ma whamoe whamaoni le anganga pa ia. Ina ia atangia i o tātou uolanga. O tātou o tangata ua whaamangalo ina. I le tāulanga sa maliu ai lo tātou wali whaola o Yesu Keriso. Sa tanumia. Pei tae na toe soifua manu malo. Ina ia vea i tātou ma au auna ma mea whai ngā luenga. E whaelo atu lo tātou atua i mea uma, i taimi uma. I la tātou ngangana o tātou winga whaaria. La tātou wā mio. Ma tātou ngā luenga whaatino. O le whaamalo si au a Paulo ia Timoteo. Tu salava pe polonga mo Yesu Keriso. Pe iu ina oti ai foi. Tātou te toe tutu whaatasi foi ma Yesu Keriso. Mai a whai foi tātou te ono sai whaingatā mati ngā ese mo Yesu. Ai mai se le whaingatā
o le lafua'i o mea le tino ua tātou masani ai ma fai ma vaisu. Ai se I ono sa'i ane e fai mea pa ia ma ola whaalea nganga I aso uma ma taimi uma. Mai le apostolo e fai fo I tātou matupu whaatasi ma Yesu. E a fai tātou te whaafiti I a Yesu. Ai mai se pe a tātou I loa tātou te maulalo ai ma tātou matitiva ai. Ona tātou le fai aloa lea o le fina ngalo Yesu. Peita ai. A fai e le whamaoni tātou. E whamaoni pe alava lo tātou watua. Ia tu mau pea ilana fiolo na vi inga e whavavau. Amen. A tau talo ma le talo whamanuia. Ia tuae lo mātou wola, lo mātou malama, ma lo mātou ta'uao ngā ina. Whawhetai mo si o mātou tofi le atu nuu o Samoa, ua mātou wola fia ai. Whawhetai fo I mo isi atu nuu o le lalolangi, wa ngai atu iai o mātou tangata manonofo ai, ma whaatafe mai le suasusu ma le meli I inei. Whawhetai mo taitai whale kalesia, taitai whale mālo, o suia mālo mai fafo o I Samoa. Whawhetai mo tau mawhainga le lei uma mo le manuia lau tele. Whawhetai le tala le lei, ma le ngā luenga o le whaolatanga e kalesia kerusiano so o whaatasi. Whawhetai tele le atua I le ngā luenga a le TV e whaasalalau ma whaalau I tele ai le upu o le ola. Whawhetai mo mātou mātua o mātou taito o lua ma mātou whanau pele. Mātou whamau lalo ma whaato ese ona o I mātou o le atu nuu angasala. Ina ua o ese ma ua le whaia lau fina ngalu. Ua mātou le whai tau lau tuspa ia I le tele o taimi. Ua mātou le whaalango foi ma whamoe moe le anganga pa ia I taimi uma. Ua mātou le manatua le maliu o Yesu Keriso. Lo mātou whaola. Ato ese atuai na ua mātou au auna I le mamalu, ma le tamau a inga, ma vi inga. Ua mātou le au auna atu I lau a fio. Ua mātou le wha maoni. Ua vai lo mātou alofa. Ua le ai so mātou ono sai. Ua vave na tupu lo mātou wita, ma mātou taui atu mea leanga e whai mai. Ua mātou loto vai, ma wha vai e atiae le ola wha le anganga. Ua mālosi I mea wha le lalolang. A mā ngalo lo mātou wha atala le, ma lo mātou wha atamala, lo mātou wha apaie, o lo mātou mana au tele, ma le wha aloloto, o lo mātou lima mau, o le ai ai mātou te fia whai mea. A mā ngalo le pule le uma, le mata I whale, le wha alo, ma le tele o winga se, ua ola ai I aso uma. Le li ele tua mātou wala au wha manuia mai le nei aso sā, ma le ngā luenga e kalesia kerisiano uma. Ia alu ma le mana le tala le lei. Wha manuia le e whakasa Samoa mātunu I fafo. Wha manuia Samoa uma I so se tafa o le lalolangi ma sa ili ngā manuia I le tino ma le anganga.
Manuavai'a le vasa Pasifika ma malo uma o le lalolangi. Ia iai pea lo finangalo i le lalolangi pei ona whaia i le langi. E li ia alofa i lau whanau mawhatia, pua ngā tia, fia maua se la vea i so se no fuanga, apa atu wa au la vea. Manuavai'a ngā luenga whaasala lau, ma le alu le tala le lei le nei aso. Nga ia tu mau mai, i o mātou lunga uma nei, malunga o lau whanau uma i le lalolangi, ne Manuavai'a le file mu ma le alofa, o lau afio le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga paia. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen.